Alhamdulillah, kita teruskan pengajian tafsirul Quran dalam surat Maryam ayat yang ke-63. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Itulah surga yang kami wariskan untuk hamba-hamba kami yang bertakwa. Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan surga dan meletakkan kriteria kepada penghuni surga. Allah juga menjadikan neraka dan juga meletakkan kriteria kepada penghuni neraka. Oleh sebab yang demikian, manusia diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan akal fikirannya untuk memilih kriteria yang mana. Wa hadainahun najdain. Kami tunjukkan kepada manusia dua jalan. Jalan menuju ke surga, jalan menuju ke neraka. Manusia itu sendiri yang akan memilih jalannya. Di dalam pemilihan jalan yang mana satu, manusia itu diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akal fikiran, dan manusia juga dihantarkan oleh Allah para nabi dan juga para rasul serta wahyu dan ajaran yang dibawa oleh mereka untuk memberitahukan kepada manusia pilihan mana yang mesti diambil. Namun demikian, manusia di dalam memilih jalan ini ada dorongan yang mengajak kepada pilihan yang benar. Pada masa yang sama ada dorongan yang mengajak kepada pilihan yang batil. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Demi jiwa dan zat yang menciptakannya, yang telah memberi ilham kepada jiwa itu sendiri, hal yang membawa kepada ketakwaan, falhama fujuraha wa taqwaha, dan juga yang membawa kepada al-fujur, kepada kebinasaan, yakni kepada kecelakaan, diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada diri manusia. Ini jalan yang menuju ketakwaan yang benar, ini jalan menuju kepada kefasikan atau yang tidak benar. Kemudian bertuahlah orang yang membersihkan hati dan jiwanya dengan memilih jalan yang benar, dan akan rugi orang yang mengotori jiwanya dengan memilih jalan yang tidak benar. Dengan demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala maha adil, tidak akan mengazab kepada hambanya tanpa adanya hujjah atau kesalahan yang dilakukan oleh hamba. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala mengutuskan para nabi dan para rasul, menurunkan wahyu Al-Quran untuk membimbing kepada manusia dan memberi akal kepada manusia untuk berfikir. Oleh sebab yang demikian, jalan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menuju ke surga dengan akal fikiran dan juga bimbingan wahyu dengan yang dibawa oleh para nabi dan rasul, dan juga jalan menuju ke neraka juga diberitahukan dengan akal fikiran, memahami wahyu dan juga rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun manusia walaupun tahu jalan ini menuju ke surga, tak semua yang mengambil jalan ke surga. Walaupun tahu ini jalan menuju ke neraka, namun tidak semuanya menghindarkan diri daripada jalan tersebut. Apa yang menghalang manusia untuk mengambil jalan surga, dan apa yang menghalang, apa yang memaksa manusia, mendorong manusia untuk mengambil jalan yang menuju ke neraka, ianya adalah hawa nafsu. Oleh sebab yang demikian, hawa nafsu ini akan memberikan nasihat kepada manusia. Imma nasihatnya yang baik kalau hawa nafsunya baik, imma nasihatnya tak baik kalau hawa nafsunya tidak baik, bergantung kepada manusia dalam mensucikan hati dan jiwanya atau mengotori hati dan jiwanya. Oleh sebab yang demikian, syurga disediakan atau diberikan oleh Allah, diwariskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hanya kepada orang-orang yang bertakwa.
Kerana orang yang bertakwa adalah orang yang mentaati perintah Allah dan Rasulnya serta meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dan juga Rasulnya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Bersegeralah untuk meraih pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi disediakan untuk orang yang bertakwa. Oleh sebab yang demikian, takwa yang diartikan secara umumnya adalah antaj'al bainaka wa baina maharimillahi wiqayah. Hendaklah kamu menjadikan antara kamu dan apa yang diharamkan oleh Allah penghadang, penghalang, benteng. Apakah yang menghalang manusia daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah wahyu yang yang diajarkan oleh para nabi, memberitahukan ini halal, ini haram, ini berbahaya, ini tidak berbahaya, ini bermanfaat, ini tidak bermanfaat. Wa hakadha, seseorang mestilah dipandu oleh wahyu. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya, yakni itulah syurga yang diwariskan di antara hamba-hamba kami yang bertakwa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang bertakwa.